Bismillah, wassalatu wassalam ala Rasulullah. Là, comme les événements se précipitent, ou le temps va vite, et encore une fois, à travers la marche de Juma al-Fatit, le 29, le peuple nous a encore démontré, ils font la démonstration, les dignes héritiers d'Ashuhada et l'espoir de demain. Vraiment, leur façon de s'exprimer, on voit dans leur façon de la contestation indienne nous a montré à travers les regards, l'ambiance, la joie, les quintes, on peut compter. L'espoir, il faut forcer, il faut continuer et compter sur soi-même. Bien sûr, monsieur Kima Al-Mouna, on triche, ce pouvoir nous a appris que des mauvaises choses. Il a voulu nous inculquer les mauvaises valeurs, السرقة والخدعة والكذب ولي détournements وكلش. d'ailleurs à travers les marches, l'Algérie a existé avant 62 et après 2019. Mais 62-2019 c'est un creux, c'est une tache noire que l'on n'a jamais existé. Parce que si on commence à faire l'historique, on fait le décompte de qu'est-ce qui s'est passé, c'est comme une alchimie. L'uranium, c'est un élément chimique très riche. رجعنا البلوم على الآخر. Quelle transformation. هذا هو le pouvoir تاعنا. Sans rentrer dans les détails, ما نقعدوش على بالكم. Faut pas perdre de temps. والله avec خليهم للشعب اللي مارش، خليهم لربي، خليهم بيناتهم يتاكلوا. راك تشوف هذه يرمي لابال هذاك وهذا. enfin هذه هي، ربي يجعل الخير وخلاص. فوالا حبيت قناتك نقول لكم بلي اليا دين باش نتفاهموا على برك لا كونستيتيسيون على بالك سي اون لوا، سي دي رègles fondamentales qui vont cerner et tracer quelle république on veut. Au-delà de ces règles, marouhouch. Ou ce qu'il y a, c'est la vie de tous les jours, les nécessités, les besoins. C'est autre chose, parce que le monde évolue, les temps changent, des conjonctures. C'est des lois à chaque jour, comment on solutionne, comment on règle le problème. La République, c'est autre chose. La Constitution, c'est autre chose. C'est des règles qui vont cerner et contourner la République. Au-delà. C'est des constantes تاع البلاد, c'est des valeurs تاع البلاد. C'est ce qui fait l'identité algérienne. Voilà qu'est-ce qu'on est, voilà qu'est-ce qu'on veut, voilà le but, qu'est-ce qu'on veut devenir. هذا aussi la question de devenir, on trace قالها وحنا واش نكونوا واش حابين نكونوا. Voilà. والباقي c'est les nécessités, les besoins, c'est la vie de tous les jours. Mais c'est pas la constitution qui va tracer ça, c'est le Parlement, le Sénat qui va voter, aussi le gouvernement qui va proposer, il y aura des votes, mais toujours ما نخرجش من السياق هذا. هذا هو أهم حاجة. وهذه الرجال يعملوها، راك تشوف الله يبارك الجزائر فيها غير هذا النوع برك. ils ont été marginalisés, ils ont été حقروهم، عفسوهم، ضيعوهم، ils ont tout fait باش هاد الناس ما يكونوش les lumières, les cracks تاع l'Algérie باش هما يقعدوا. سي نورمال على بالك كونت on vit dans une société médiocre. هما يزيماج باسكو الباقي قاعد ضايعين مساكن الناس كافة محصلينهم محصلين في المشاكل تاعهم. tout est voulu, tout est calculé, tout est prémédité. Le hasard ça n'existe pas مع الحكام هادو، ما كاش منها. c'est une mauvaise gestion d'un côté، يلعبوا لك d'un autre côté. jamais قالوا لنا انا درنا بيتيز، درنا نكون غير في ليكونومي، on a mal fait هذاك، on a mal géré ولا دايما هكذاك دايما. parce que personne ne leur demande des comptes. بيناتهم qui demande des comptes à qui demande des comptes à qui. ان شاء الله من الفقهاء تشوفوا الرجال اللي راح يديروا القوانين، والرجال راح يسيروا، راح يتبقوا. ناس يخافوا من ربي، ماشي ناس اللي يقول لك عملني. حنا نعرفوا نعملوهم. ولي جون سو كونيس انتر بالك ويخلعوكم، بالك يقول لك لو في دي انستيتيوشن لا ناسيون، يكذبوا عليك. حنا اون فيز ني انستيتيوشن ني لا ناسيون ني والو. هذيك سنونطري باش نعرفوا له قيمه غير انتم. سي دي سلوغون كرو. احنا البروبليم تاعنا لا بريمير ريفونديكاسيون سي une république sans vous. هذه لا بريمير ريفونديكاسيون. La deuxième, il n'y aura pas de deuxième tant que la première n'a pas été exécutée.
c'est une condition sine qua non باش نكملوا المسير. انتم رجال، انتم تروحوا ومن بعد ما تدخلوش، ما تهفونا. vous n'êtes pas indispensable. فهمت؟ on peut s'en passer. D'ailleurs on s'est toujours on s'est passé de vous. la preuve واش درتوا لنا؟ غرقتونا. لو كان حتى ما جيرينا ما كناش هكذاك. سي لا في ريبوبليك سون ديريجون والله ما نلحقوا لهذه الدرجه. نعم انتم هلكتونا، سرقتونا، ذبحتونا، غرقتونا، عذبتونا، ما خليتوا فينا والو. بصح يوغا لا نيسونس اكتو بيانتو وبشويه بشويه. il y aura une deuxième revendication après la première كيما قلت لكم. vous allez connaître les noms تاع. وبور فينير جوستومون سمعت واحد الديبا تاع بوشاشي مع واحد جو كوا سي ان سيناتور تاع لا فلان وكلش، بصح ينا با اونت هذاك السيد كي يهضر مع على بالك تيب كالم سيريو ساج. يقولوا واش تمثل الشعب الحراك؟ يقولوا لا. الاخر يحشم قال له نو. ما لا نقول هاد تاع لا فلان اسكت، سينون فا دوني لوردر في اون سيمين بوشاشي يوجد لنا برك لي زامبريمي اون فا سيني يوغا او موان 20 مليون دو سيناتور. راح يقولوا وي سي بوشاشي كي نو بريزونت. ما بلع اسكت، عاي ما تحشمش. tu n'as pas honte. tu fais partie de ces gens كي انت كحبابك كي صحابك دو بريدو كنعاودو نقولوا الستاتيو تاعكم كيفاش كنتوا طلالبا كنتوا حتى وليتوا اليوم تتنعموا في بصح تاع الحرام. ما يبارك لكم فيه ربي، لا فيكم لا في ولادكم لا في صحتكم لا في مالكم لا في نساكم لا في والو. تخلصوها في الدنيا وفي الآخرة إن شاء الله، وربي ينصر الحق. والحمد لله والسلام عليكم. وعيشوا توجور افيك ليسبوار باسكو ربي ينصر الحق ما ينصرش الباطل. والسلام عليكم والله يعاونكم.